Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum, namai kezingkeu hezie 20 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. India Meteorological Department, IMD me ne nzenai kezingkeu hezie 19 dam mai ge sa ze, Indiaram North East State, state pebâm kechâm châm ge namai tat hang kakdaibe hezie 7 ne lung ge, tingrui gu, tingkai gui gu, tingmau gu, tingkelung ze, tingchei gu lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram state pebâm kechâm châm ge IMD me ne namai lu tat hang kakdaibe hezie 7, nzenai kezingkeu hezie 19 gene wang dai rabe kezingkeu hezie 25 lung ge tingsia ra hangge lia gaibe state ramme ze Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, zaine Sub Himalayan West Bengal zai Sikkim ge lei ze kacheu de lei. Zaine IMD me ne sa ze Arunachal Pradesh ge namai kezingkeu hezie 20 sum mai gene wang dai rabe kezingkeu hezie 23 lung ge kebunkeu ze tingrui nchi sang ze rui gu lei ze acheu, zaine Sikkim ge du wang dai rabe kezingkeu hezie 23 mai dezaine Arunachal Pradesh ge gum ze kebunkeu ze tingrui gu lei ze kacheu de lei. Zaine Assam benai Meghalaya ge du wang dai rabe kezingkeu hezie 23 mai dezaine tingrui nchi sang ze rui gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District ge anui Ziemeram, anui puina Guiluang Punggo kelo ge heki hemi chu ze anui kangpeu azang kihui bambe zenme ki hemi ne ruto ndi de lei. Zai pe ki hemi ne rutobe gene pe ki ge teilungbe meruabe ze kechâm châmbe heki hemi rube gene mâ ta leine ru nsia ni de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chuna pe ki baume kedeirei ndaigum lung hang dai ra mei kacheube lam ge ning hereu ze lamui lei, zaine penui sui hereu ze lamui lei. Chipau ziegene pe ki baume je nga ra hangge anui bau ne WhatsApp group kechâm châmbe ge du pe ki baume je nga ra hang donation drive du lat kai bei ze nga tat ze lamui lei. Zai chaugume Zeme mâ nsa ki baume nga gai nei leime hangge ai screen ge pe ki gu bank account details du lamui. Zai chigene nang nga dui kagene nang ne GPay gene nga gai nei lei dizai na GPay number ze 8011845761. Aipau GPay number gene nangnui nga dau dui lei, zaine nangnui ne bank account gene nga gu lei dizaine du aige pe ki gu bank account number ze du lamui, zaine IFSC code ze du lamui lei. Zaine anui Ziemeram, anui puina Guiluang Punggo kelo ge azang anui kangpeu kihui bambe zenme ki hemi ne rube ze, ndaigene hemi taupat meibe ze chuna ria pelam ze chising lu marei lei kagene kechîngme ne sa ze chige hemi taupatbe ze herami ra hangge numai lei ze kacheu de lei. Zaine kedeirei ge hebabe city pelane 7812 bambe ruage Nagaland Kohima City ze du kahebabe periak 465 ge lamui lei. Mâ nsapaume ne sa ze kedeirei ge city hebalangbe city ze Indiaram ge Bihar Begusarai City ne hebalang lei ze kacheu de lei, zaine pakenabe ge Assam Guwahati City lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram ge henaikum kedibe Lok Sabha election bambe ze kakleube ga ze desi ze bam chi le ra hangge Nagaland ge Peren benai Tseminyu District gu Deputy Commissioner ne hereime ro gimi pechîbe ze kechâm châmbe pung lu ze Peren benai Tseminyu District lungge tat nrui mak ra hang nam ze kamto ni de lei. Zaine Nagaland Peren District gu Magistrate Vineet Kumar ne sa ze, wang dai rabe kezingkeu hezie 30 lungge tat ra hangge police station nabe bam ramme ge license bambe gimi teime ramme leine gimi benai pechî ze peiwang gai kam ne ra lei ze kacheu de lei. Local election ting hangge election gene chu ze result liabe riâ kechangbe zaine ai kuapeu mak ze nangnui gu license bambe gimi peiwang gai mak lei dizai na ngaudau ze nangnui gu gimi gu license ze du tew ngga dau dui zaine nangnui gu gimi ze seize tew dau dui lei zai aia illegal lei election ting ge zai chirunne mak ze license nggabe gimi a illegal ntew lei chipau ziegene mâ nting ra de lei. Zaine Tseminyu District gu Magistrate ne du sa ze election ting ge gimi puabe ngau lei dizai na electorsme ramme vote kai ramme penui sui hereu gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene police station tat ra hangge nabe bam ramme ge wang dai rabe kezingkeu hezie 30 lungge Tseminyu District ge bamme ramme leine license bambe gimi teime ramme ze du gimi benai pechî ze peiwang gai kam ra lei ze kacheu de lei. Election result pat lube chang dezaine nangnui gu license bambe gimi peiwang gaibe ramme ze peipat dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine tettibe tingkum 2023 World Air Quality gu report chai sui ze kedeirei ge hedui tingkai sia ze kahebabe countries pelane 134 bambe ruage Indiame ne pakechumbe lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei ge hedui tingkai sia ze kahebabe countries pelane 134 bambe ruage railangbe ge Bangladesh, pakenabe ge Pakistan, zaine pakechumbe ge India, pamedaibe ge Tajikistan, zaine pamengeube ge Burkina Faso lei ze kacheu lei. Zaine Indiame ne kedeirei ge kahebabe countries ruage pakechumbe ge lamui lei. Zai India ruagene du India lung ge cities hebalangbe city ze Bihar ge Begusarai city ne Indiaram ge hebalang zai chipau changge Assam Guwahati city zene pakenabe lei ze kacheu de lei, zaine pakechumbe ge Delhi lei ze kacheu lei. Zaine Congress Working Committeeme ne ’nzenai dam mai ge wang dai rabe naikum tingkum 2024 gu Lok Sabha election ge Congressme ne duiwang dina Indiaram ge kelungme hangge tewgai rabe party gu manifesto lam ge sam kaheki de lei. Zaine Congress Working Committeeme ne manifesto lam gene ’nzenai dam mai ge meeting herua bambe ze New Delhi gene bam lei ze kacheu de lei. Zai herua ge party gu President Mallikarjun Kharge, zaine former President Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, zaine senior leaders kecham chamme du wang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Congress partyme bau gu tew ra hangge kamkeu gaibe party manifesto ze Congress gu President Mallikarjun Kharge ne approve tew ra runne de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Kohima Kitsubozou ge du ’nzenai dam mai ge hemi taupat lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Kohima Kitsubozou kacheube bam ge ’nzenai dam mai ge hemi taupatbe gene ziemmename bambe heki ki ze hemi ne rutu ni lei ze kacheu de lei. Zai chige ziemmename bambe heki hemi ne rutu nibe ziegene chuna kelak 14me penui ki ’ngga ze la lei ze kacheu lei. Zai chige ziemmename bambe heki hemi ne rutube runne mak ze mâ mâ zuabe ki ramme ze du rutu ni lei ze kacheu de lei. Zai chige hemi taupatbe lam ze LPG gas cylinder leak tewbe ne ra hangge numai lei zai investigation lu lamui lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge Haflong Civil Hospital reheuki gu Superintendent Doctor Kalpana Kemprai ne sa ze, Civil Hospital reheuki ge kangguame staffme gu kahebabe ramme tuâ ’ndui gaibe ge hela gene wangme ne hemi kai bei ze taupat de lei ze kacheu de lei. Zai chigum ze suatat hang kakdaibe ge aigum acheu mak ra de lei ze, zaine hospital reheuki gu administrationme ne du aigumbe siabe lam ramme ge za pie tingki ze pie gu lei ze kacheu de lei. Zaine chi Haflong Civil Hospital ge kangguame staffme bau gu kahebabe ramme tuâ ’ndui gaibe bam ge hela gene wangme ne hemi kai bei ze taupatbe gene mi kachu ze mina gekieme penui hangge sia di lei ze kacheu de lei. Zaine aigumbe hemi kasiabe ramme chube gene ziemmename dage herarit kecham chambe ze du ’nde dauduibe bam de lei. Aigene namai kezingkeu hezie 20 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.